O chala bini pulani hamjama burino bo saka nung paldo nung rendi nung kai paldo buri dunia kabama tongo nung khoroksa bai tongmaya nung khoroksa bai satisfied engjagya piaba o buri tabuk te khoroksa chala bai kajana nai tong pro pulani chala te wesa o burino kok kesarka hinka norok o video ni bisingde kaham ke khanadi te kaham ke saimanai botangi bin burino asuk hamya ko bai saka jotono lam sugani wati chanalo norok hinkai pulani simi last jora kaham ke khanadi te kaham ke bujinai abon bagi norok video no card eba script ta khadi jodi norok video no card eba script khakyan ge je video ni main kok tomoni abono kaham ke bujiman gala pulia sigang chela khoroksa burina hamza go hni saka a jora buribo bini hamjama borok bai breakup angmani katal tei norok joto saimono breakup angmani katalo hinkai baksa buri rok chela rok no joli jago naslai jago joto chelano sem abuti chalak hne sudo abo buri rok no simi samaniya abo baksa chela rok bahano tongo breakup angmani katalo hinkai buri rok no belaki joli jago joto buri no sem chalak faltu abuti hne but abo baksa borok ni kongno samani se joto hne khauta wansudi noro abo baksa borok si haipano o chala bahano saimono o buri bini agini chalabai breakup angka hne aboni bagai bo bini bkhabo je agini simi hamjak tomoni a kono chobui tongma yangai bo saurika bini burino angnono hamjago hne apurbo buri saka ang abuti nangnungya kok faltu kok aborok khananani musungriya abo joto chalano pule hanke hamjago hne sau phiaba hamjamoni olo hanke norok buri rono seikai ke tonu abudi hne bo o chalano saurika eba ke kotogirika bini kongno khanawoi a chalabo kunu salia hanyo chupkai tongkha abun olo achla burine hamjago hnei abudi kheno 1 month engkha tei borok oste kok salaye abudi kheno khoroksana bkhamani hamjak lake oste apro hinke burei achlano saka neng ano kubuida nini bkhabai hamjak a kongno khanawi chala saka I hamjagu nengno ani pula tei neng ani last tongnai jesuk jorate neng ani gana tongo angnono simna hamjanai tei kebono hamjakya abudi hnei achla bini burino sawi khanarika abudi kheno borokni hamjama o chalabai burani 1 year saike 1 bosor complete engkha salja jora hamya phakya o burino bini ex boyfriend sms tei call khakya haipono burei bini ex no saka ang nung baite hamjagale manglak ang nung bai dol khaisimi tonai abudi kheno o burei bini ex boyfriend bai dol hisab khlaiye kok sai tonglakya salja o burini je tabukni present isala saimanka bo agini bini ex baitesa kok sai tongo sms ro hano khai tongo abudi hini saimanka apurwo chala burino sangka nungtangi tesa ang tongi bani agini ex ro baitesa call khayo sms khayo hor khalai chat khai tong abudi hini saka apuro buri saka ang bobai kunu kerkia tabuk sudo dol hne simise kisemisa kok sajogo haipano achala saka asuk je dol hinkai ba tangi asuk hor koto khaye daily nono online nok ani sms hinkai konfano reply ria apurwa buriba saka angni ni bahano reply tei ang bobai kono kare kubosino nang sawa ang bobai sudo dol khai simise tongu ang te kono kare kya o kongna khanawoi chala belake joli jaka je borok nono asik hamjagai tongnai nono agiyo se a chala breakup khai kelangka tesa nungbai tabuk dol khai kok sai tomono nung bomti kai buri nungba faltu buri se nungba rendi sibla nung khoroksa bai tamo satisfied engjagira ang tongai nung bahake tei abuti agin ex robai kok sawi sms khai toman jodi ang bahano nung kai ani agin ex robai ang tesa call dei sms khai toman blei angle nono hamjagis ang te kebo bai kun unya nono simise bisas khai tongo nung kai ni agin ex bai tesa contact khai tongo abuti hne o chala belai ki bin burino koto kha joli jaka tangi hinba asuk bin burino bisas khai tomoni a jora se bin buri hinkai tei khoroksa chala bai bini agin ex bai chat khai tomoni khanawoi belaki bukha dukhu nangjagai joli jaka o je tabuk present chala apurni chimi o chala bin burino risitinyani changkha te nor kahamge saimono je hamjama jago risiti khanke a jaga belake walai mung bahano bangu abuti kahno borni bo a jorani chimi belake khetai metek chikon mikon kongno agini kongno khurjawoi taisa karwoi walanyani changkha abuni olo borok bisi tongai malia abuti khan oste haksalangai tabuk borok breakup eba kaklakya haipano aburi tabuk chalaman kha tei a chalabai kajana nakya hne saiman ka o kongno khanawoi bini puleni chala bin burino kok kasar kha
Thikno ani bo chaya angkhana tangi hinkai nono ang ajora asik kok hamya samani belai saknaya khaijaka tei jenono agi hamya kokrok sajakma bagui ano belai nakardi ani khasuk lipika nung kaham kerung tongdi nini tabuni chalabai haipano ang bai tongma jora kahai ulo nini ex rongno abuti khai nijini chalano kok khogui kok hoye ta tongdi belai dukhu kosto mano abuti khai nijini hamjama borok bai chala khijaka hinkai belai dukhu kostongo nini kabir video ni men kok abono o chalabai buri hamjak tomoni kacharo o buri ni agin ex boyfriend tesa call message khaman bagai present je chala tomoni belaki joli jagi o buri ni kok hamya saka buku khamya karka apurun jimi borok ni hamjama jaga negative tei risiti lainani changkha risiti ma jaga o bisi tongma yangai borok kaklakhya kok borok elap dari ni phaching tei abono sanai hamjalaima jaga belai risiti mani chaya khoroksa borok bai hamjak toma jora abuti kahai jora lajak borok ni kongno wansugui nini gana ni borok no hakchal takhadi jekono samung khaina segang nini hamjama borok ni kongno wansukti je nung samung khayo a samung no nung khakyan ge nini je chala eba buri saimanei tamo ongna ingya a kongno wansugui samung khakyan ge belai khe sanai tenor hamjama bahno khoroksa tai khoroksa no walanyani haksal ongnani nanglak abuti khe buji tongkhangke